Ysgol Plas Mawr is part of a cluster, which is a group of schools in an area working together to support one another. This film will focus on this school and Ysgol Nant Caera, a primary school in our cluster. We're going to show you how we've been making emotional health and well-being central to our school life. Dwi'n credu heblaw bod ni'n blaenoriaethu iechyd a lles mewn ysgolion, does dim byd arall yn gweithio. Mae iechyd a lles yn gorfod dod gyntaf, felly yn amlwg wedyn mae'r plant yn gallu ffynnu, yn gallu cyrraedd eu potensial, maen nhw'n llwyddo'n academaidd, ond mae rhaid sicrhau bod yr unigolion yn teimlo'n ddiogel yn yr ysgol yn y lle cyntaf. Mae'r dillad ferol yn rhaid i bob dim i ni wneud yn Ysgol Gymraeg Nant Caera. Fel hyn i ni'n weithredu o ddydd i ddydd rhwng plant a staff, rhwng staff a'i gilydd a staff a rhieni hefyd. Mae wedi rhoi'r arf i ni i allu cyfarthrebu, i adeiladu, trwsio ar y degau pan mae angen a chynnal perthnasau rili iach. Mae'r dull ysgol gyfan yn golygu llawer i ni. Mae'n gweledigaeth ni, fel chi'n gallu gweld tu ôl fi fan hyn. Mae hanner neu 3/4 yn blaenoriaethau yn gweledigaeth ni i wneud â lles ein disgyblion a'r perthnasau sydd gyda ni gyda'r rhieni a gyda'r gymuned a gyda'r plant. Rai pethau dyn ni mwy o balch ohono yn yr ysgol ydy'r dillad ferol. Hwna wedi gwella ein perthnasau o gwmpas yr ysgol, y ffordd ni'n datrys problemau, y ffordd ni'n creu ac yn datrys perthnasau a trwsio perthnasau. Here in Nant Caera, it's just really important to support the sort of mental challenges that some kids might be going through. I think it's really important to provide the opportunities for them to, to release that energy and release that frustration, allow them to focus on something, in particular, but also have fun. Wel, yma'n Plas Mawr, ni wedi gweld cynnydd yn y nifer o ddisgyblion sydd yn stryglo gyda iechyd meddwl a lles emosiynol, felly ni wedi rhoi lot o bethau mewn lle mwyn i cefnogi nhw. Mae gyda ni therapyddion a conselwyr sydd yn gweithio un i un gyda disgyblion sydd yn gweithio'n wych. Ond ni wedi gweld bod gwaith grŵp yn hynod o lwyddiannus hefyd. Felly mae gyda ni merched mentrus yn rhedeg yng Nghyfnod Rhyddol 3 a bechgyn bonheddig. A be ni'n neud yw targedu disgyblion sydd falle yn dioddef diffyg hyder neu sydd angen hwb sydd falle'n gweld mynychu gwersi yn heriol a ni'n rhoi cynlluniau mewn lle sydd yn gallu cefnogi nhw. Mae Merched Mentrus yn grŵp o ferched sydd wedi stryglo yn yr ysgol ac y targed yw jyst i helpu pobl teimlo mwy cyfforddus yn mynd i'r ysgol. Ni'n cwrdd tua unwaith neu 2 weddi'r wythnos i jyst wneud pethau sy'n gallu gwneud ni teimlo'n well am ein hun. Sut i fel cwlo lawr os ni'n cael stressed up amdano'r pethau? Ie, ni wedi fel dysgu sut i dalio efo fe, fel. Ni'n dod mas o gwersi i cael bach o chill a cael hwyl. Mae fe wedi gwneud ni teimlo lot mwy hapus yn dod o'r ysgol. Tyna fel os da ni yn teimlo bach yn stressed out neu ansicr, mae yna rhywle i ni fynd a mae yn eitha neis cael break mas o gwersi a just falle wneud peth lliwio, siawr yn y teimladau ni a just really cael ymlacio. Bod e ddim jyst ni sy'n teimlo fel na, bod llawer o pobl eraill a bod pobl yna i helpu ni. Mae'n really anodd dod i'r ysgol i lot o ni. Mae weithiau ni jyst methu wneud gwersi, so dyna pam Merched Mentrus yn opsiwn i ni cael bach mwy o confidence i mynd i gwersi. Mae wedi gwneud fi actually joio dod i'r ysgol di hun, a mae wedi gwneud fi eisiau dod. Ie, mae wedi fel Nid yn teimlo'n saffach a fel bod gyda ni pobl i siarad i. Fi'n credu y ffaith bod ni yn gallu rhoi arlwy gwahanol mlaen a trio ymateb i gofynion disgyblion, criwio disgyblion, blynyddoedd unigol fel mae'r galw'n dod, a bod ni'n ail edrych ar bethau o flwyddyn i flwyddyn, so byddwn ni ddim yn rhedeg yr un peth o flwyddyn i flwyddyn, byddwn ni'n edrych ar anghenion y disgyblion hynny a trial addasu a cael y pobl perthnasol mewn. I've got 2 children in the school. I've got one child in the 6th form and I've got one child in year 8.
So we've been part of the school as parents for quite a few years. And I think what we've felt from the very beginning is that we are part of a community. And I think that's really important to us. It's not only a part of a Welsh community, but it's part of a wider community in Plasmawr. You feel there's a sense of family here. And my child's come home talking a lot about the fact that they've been working on self-image, how to build positive relationships in school, what to do if people maybe are bullying. And there's been a lot of talk of that. Dyn ni yma ym Mhlasmawr wedi blaenoriaethu lles ein disgyblion ni ers y diwrnod agorodd yr ysgol 25 mlynedd yn ôl. A dyn ni'n parhau i blaenoriaethu, ceisio sicrhau bod ni'n cwrdd ag anghenion yn disgyblion ni ag ystyried yr unigolyn yn hytrach na pa bynnag ddarpariaeth. Mae'n holl bwysig mewn ysgolion bod ni'n addasu y darpariaeth i gyd fynd efo anghenion y disgyblion. Mae cefnogi iechyd a lles yn holl bwysig mewn unrhyw ysgol. Mae rhaid bod y plant yn y lle cywir yn mwyn gallu gweithio. Mae rhaid i plant fod yn hapus a rhaid bod gael llais wedi cael ei gwrando arno mwyn nhw gallu llwyddo a gallu gwneud cynnydd. Mae'r fframwaith dull ysgol gyfan iechyd a lles emosiynol yn galluogi ni i adnabod anghenion ein disgyblion ni ac i gwerthuso ein darpariaeth ni, ein polisïau ni a'n systemau ni. Mae hefyd yn galluogi ni i cynllunio yn addas ar gyfer wedyn holl gymuned yr ysgol. Am fwy o gymorth a chefnogaeth, bys ni'n annog pob un ohonych chi o fewn eich ysgolion chi gysylltu gyda'ch tîm ysgolion iach lleol.